الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع Tuhan tagpalihala' sin kalingkal alam, pagnaik saksi' ha katunggal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sarta' sin salam iban salawat ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In mahuli niya manga palanggungan ha agama Islam, kumawa' kitaniyu pangadjian sarta' pamintangan ha kalam sin Allahu Ta'ala nasabbut natu' kaina ha Surah Al-Baqarah, ha parman sin Allahu Ta'ala, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. Muna in ayat ini piyagnaan sin Allahu Ta'ala ha panawag-tawag. In panawag-tawag yaun laung sin manga ulama, نداء كرامة. Panawag-tawag nagdala kamuliaan atawa kan karamat. Mayta' siya natawag نداء الكرامة? Sabab karna' ha hisiyu-siyu manusiya' in mabaya' lumamud pa tumpukan yaun, hinangun niya in katan saganjang parkara' pamahinang sadja siya dan hikasud niya pa tumpukan, pagsakali ampa kiyadungugan niya in bayta' iban panawag-tawag in siya natayma' ha tumpukan yaun, in panawag-tawag diyungug niya yaun in ngan niya yaun karamat, pagmulia kaniya. Manjari in manga manusiya' apabila sila mabaya' sumud pa linusan sin pag-iman, hinang nila in dam yari ini kasud, pagsakali ribug na sila sin Tuhan Rabbul Alamin, tiyawag pa in pag-iman nila tiyayma' sin Tuhan, in panawag-tawag yaun bang tungud kanila mabilang ini yaun karamat dayn ha Tuhan Rabbul Alamin. In amu in panawag-tawag sin Allahu Ta'ala ha ayat ini magpahimati katu'. Asal maklum iban kiyahatihan natu'. In dunya piyaghuhulaan natu', in ini bukun ini hula' natu' kakkal. In hulaan natu' kakkal in adlaw akhirat. In ini hapitan iban labayan sadja sin kitaniyu katan. Bang awn waktu hikabimbang katu' in parhiyasan dunya, hikasasat katu', hikaligap, in unu-unu na amutun natu' di ha dunya tuntunun natu', in adlaw akhirat labi in dayaw dayn sin dunya kiyaligapan natu'. Hangkan madaran in Nabi sallallahu alayhi wasallam magdihil katu' hantang. Ha supaya matayma' sin pikilan sin kita iban pangatayan natu'. In Nabi kita abain agi niya katu'. Laung niya, ما مثل الدنيا في الآخرة إلا كما مثل أحدكم يجعل إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in hantang laung niya sin dunya pa akhirat, biya' sin hantang sin hambuuk kaniyu naglaud-laud. Atatkala duun siya ha gigtungan sin laud, diyaak siya hipatublak in tudlu' niya madtu pa dagat. Ubus niya hitublak ampa niya angkatun, sawurun niya in katan sin tumu' tubig duun ha duun sin tudlu' niya. Ubus ampa niya bandingun in tubig yaun iban sin ablang sin dagat yaun. Kitaun niya in dagat ini yari awn da isab dagat. Sa' in dagat ini tiyu'-tiyu' bang mu hikumpir mawn pa katan. Bihadtu ra in dunya, bihaun da in laggu'-laggu'. In akhirat biya' da sin ablang sin dagat. Manjari ha sabab sin sibi'-sibi' yaun tiranan naharam katu' in bihaun ablang. Naharam katu' in bihaun luag. Ha sabab sin pag-agaw ta sin sibi'-sibi' ini. Tuwan, hangkan sadtu piyahimatian kita sin Nabi. Amu in kiyabuhianan mu dunya yan. Amu in piyaglumba-lumbahan niyu yan, bang yan hikumpir pa akhirat biya' da isab sin timu' duun ha tudlu' niyu, in ablang sin dagat bihaun in ni'mat ha akhirat. Na bang in kaawnan mu ahlul akkal ayaw mu harama ini yaun. Salama-lama kaw maghula' duun nahinang dan, iyagadgad kaymu in pasal sibi'-sibi' ini, ikaw na in tau way pikilan, ikaw na tuwan in tau lusung. Di' kita ha dunya di' na kita maglugay. Awn waktu magkapikil sin manga kamaasan ta nakauna. Bang sila biya' mabaya', umuntayaw, umunjal in kabuhi' nila, dumayaw in parasahan nila, magka' sila imam. Magsumbay sila mahalga' manu', ampa sila magpakaun magpaduwaa. In agi nila pangayu' nila ha imam, "Ya imam, man-man pahabaun sin Tuhan in umul ku di ha dunya." Ya kaw taymanghud, bang awn taymanghud mu malasa kaymu, ampa in duwaa niya mustajab tataymaun, ampa kaw nangayu' kaniya, laung mu, "Tuhan, panginduwaa aku pa Tuhan, man-man umaba in umul ku." Pagsakali nanginduwaa siya, laung niya, "Ya Allah, paabuta in umul niya 300 tahun." Kuyangan baha' kaw. Dihilan kaw umul 300 tahun di ha dunya, ini kasambak mu ha bagay mu, ya kaw laung mu taymanghud, biya' hantang taga dugal-dugal kaw kāku'. Mayta' taga dugal-dugal, amu in 100 kayman tahun yaun lian na. In hangtunga' yadtu na ha lupa', tasapun na sin apu' niya, suknaan na sin apu', biya' diin na bang 300 tahun. Nagbabahu' na aku laung niya lupa', in maana ikaw mismu di' da kaw mabaya' bumula' 300 tahun di ha dunya. In maana in lugay mu di ha dunya, dayn ha ka'numan pataas-taas da. Ha bihaun da lugay bang mu kirahun biya' kahantang kahapun da. Pagsakali nalipaga pa kaw sin yaun, nalidjal pa kaw sin yaun, tiranan na haram kaymu in bihadtu luag, iban bihadtu laggu', nakapakain Tuhan in pikilan. Hikaruwa hadis kita, in Nabi nag-iyan kātu', موضع سوط في الجنة خير من الدنيا وما فيها. Amu in lastigu lulubak, pagsasagnatan sin lulubak yaun amu in lansang, labi in halga' dayn ha dunya iban sin luun niya. Ikaw kunu' in itung kira umul sin dunya. Ha wala' pa yaun natu' Adam piyakari pa dunya 500 tahun asal na in dunya sadja. Ha lugay na hi apu' natu' Adam sambil pa kiyamat. Kirahun in umul sin dunya iban sin luun niya katan, mahalga' pa Tuhan in sasagnatan sin lulubak didtu ha adlaw akhirat. Piyariin na bang amu in siyagnat yaun minsan in sasagnatan niya hadja mahalga'. Ha bihaun na tuwan, kalabbihan kabasaran sin akhirat, masiliyu pa tuwan sin manusiya'. Hangkan sa yadtu piyahimatian kita sin Tuhan Rabbul Alamin, tiyawag ha panawag tartantu, ha manga sila bariman, bukun pa katan manusiya', sabab in manga kapir di' da manayma', amura in manayma' in manga sila awn pamarachaya iban pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giwal sila sataas-taas bubualan bariman. Ampa sila diyaak sin Tuhan Rabbul Alamin. وأنفقوا مما رزقناكم. Pagtabarru'a in unu-unu na dihil namu' kaymu. Unu in dihil kātu' sin Tuhan? Dihilan kita sin Tuhan kawasa, dihilan kita sin Tuhan panday, dihilan kita sin Tuhan alta', dihilan kita sin Tuhan ilmu'. In pangasubu ha waktu kita biyugsak pa sikan, nagdara kita kawasa, nagdara kita ilmu', nagdara kita pagdaya, in jawab way, hawnu mu na hasil di ha babaw sin bumi. Na paggayan tiyukbal kaymu sin Tuhan, piyag-amanat kaymu sin Tuhan, diyaak niya kaw bukun da kaymu. Piyangu sadja kaymu, وأنفقوا, pagtabarru'a, pagsangsaa, in unu-unu na amu in kiyarijiki namu' kaniyu. Mayta' diyaak kita magtabarru'? Sabab halli'an mu من قبل أن يأتي يوم. Hari pa dumatung in hambuuk adlaw, bang yaun dumatung, tuwan mag-asak kita dugu' sambil sabu, wayruun na mahinang natu'. Ya kaw taymanghud ha agama Islam, bang awn kawasa dihil kaymu sin Tuhan maniyu'-tiyu' pakaya in kawasa, mahinang dani kalanyut sin pag-agama ha kawman mu. Hikahit jatu sin manusiya' ha kawman mu. Damikkiyan bang awn ilmu' mu, tuwan pakaya in ilmu' mahinang dani iban sabab hikasambu sin sahaya sin agama Islam ha kawman mu. Damikkiyan bang awn panday mu pagtabarru'a. Damikkiyan bang awn alta' mu tunaya. Tukbali in manga sila tuwan tagmustahak. Ayaw mu pag-ikuta sabab bukun kaymu. In yan kansiyu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' in diyaakan kaymu hipatunay pa marayaw, bukun hipatunay pa mangi', bukun hipatunay pa mahinang da hikapagmaksiyat pa Allahu Ta'ala. Sa' mahinang da tuwan hikabaak natu' sin sarayaw-rayaw tungbas ha adlaw akhirat. Mayta' Mahalli' in adlaw ha di' pa dumatung, di' na magmumpaat tuwan in tuu. Niyapihan sin tuwan in tuu, hikaisa bay'un, hikaruwa khulla, hikatu sapa. Mabaya' kaw dihilan ku masal, ha supaya kahatihan ta in tuu di' na magmumpaat ini ha adlaw akhirat, masal di ha dunya. Bang sawpama hambuuk tau, nakadamage alta' malaggu'. Nakadamage alta' malaggu'. Piyatawag siya sin tagdapu alta', sin nadamage niya wayruun hikabaya. Manjari piyuha'-puha' niya. In amu in tagdapu alta' nadamage yaun, nagreklamu pa court. Pagdatung pa court, hinangan siya sulat, piyarahan in petition, wala' gimuwa'. Dimatung in final hukuman, saggaw daun pa jail. Nasaggaw siya diya pa jail. Duun man siya ha lawm jail, mabaya' siya kumuwa'. Ha supaya siya makain dayn ha kabinsanaan. Manjari unu in hinangun niya para siya makakuwa' tuu hambuuk dayn ha tuu. Amu in niyapihan sin Allahu Ta'ala. لا بيع ولا خلة ولا شفاعة. Muna-muna bang siya mabaya' makaguwa', subay niya gantian in alta' na-damage niya. Biya' diin in pagganti' niya, hidagang niya bang awn panyap niya bayi'. Hidagang niya in motor niya, hidagang niya in kabbun niya, hidagang niya in bay niya, hidagang niya in panyap niya. Bang magbaya' na in panyap, higanti' niya bang umabut, makaguwa' siya dayn ha jail. Sa' in problema tuwan bang di' umabut, atawa wayruun panyap hidagang niya, atawa wayruun pukalan, atawa way bay niya, unu in hinangun niya, failure siya panagnaan, madtu siya pa ikaruwa. Unu in ikaruwa, tumtumun niya in katan sin malasa kaniya, iban sin kalasahan niya, magpajamin siya. Dayn ha manga asu kampung, dayn ha manga piyamikitan, dayn ha manga bagay, dayn ha manga lasiya. Pangayuun niya ha manga kampung yaun, akuhun nila na in dusa niya. Biya' diin in pag-aku, tanggungun sila na in dumihil kawajiban. Bayaran nila in amu in alta' na-damage. Na bang sawpama in kampung niya, kakasi niya, makajamin kaniya, makaguwa' siya tuwan. Sa' bang in pangasubu di' makajamin, di' makabayad, di' makatubbal, mahalu' siya ha lawm jail. Unu in hinang niya, na-failure siya ha duwa. Wayruun alta' niya hipagbayad, لا بيع, way kadagang niya. Hikaruwa, ولا خلة, wayruun kakasi niya makajamin kaniya. Madtu na siya pa hambuuk dakuman, last option niya. Tumtumun niya in manga superpower, manga nakura', amu in kakilahan siya. Iban kakilahan da isab in tau nagtuntut kaniya. Bang in kaawnan yaun makakila Congress, kadtuun niya tuwan in Congress. Bang in kaawnan niya yaun mayor, kadtuun niya in mayor. Bang sawpama gubnul, kadtuun niya in gubnul. Unu in pangayuun niya ha gubnul, hipa-withdraw hadja in demand. Hati niya garantulan na, sapaatun na siya sin gubnul. Na bang sawpama way, mahalu' siya tuwan ha jail. Amu sa in pagiyanun sin Tuhan, ha di' pa dumatung in adlaw kiyamat. Di' na kaw tuwan makapagdagang hipami, hipanghaun mu bang kaw ha lawm narka'. Bang kaw ha lawm narka' na makasud, wayruun na dinar iban dirham hipamayad mu makaguwa' kaw dayn ha narka'. Amu in biyun mu in dusa mu, biya' sin dusa mu di ha dunya. Bang sawpama way, wayruun da isab tuwan kampung mu. Umaku sumud narka' mamman hadja kaw malampas. Wayruun da bagay mu luggiya, umaku kaymu sumud narka' mamman kaw makaguwa'. Wayruun da anak mu, way da maas mu, way da taymanghud mu, umaku. Gam mayan in taymanghud mu tuwan mabuy, bayta' sin Allahu Ta'ala, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته. وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Minsan in ikaw bang dumatung in adlaw yan, hi ina' mu amu in nagdā kaymu ha pangandangan niya 9 bulan, hituk-hibati' niya kaw, yaun kaw diyara niya, paglahil mu in paa niya hinang mu tuwan sikan, pag-ihian, pagnajisan. Iban buyung katawa hi ina' mu, sampakun mu in daginisan mu, ihian mu in baran niya, tampanan mu, iban kuyag kaymu. Pagsakali ha adlaw yan mangayu' kaymu hambuuk karayawan, babuyan mu ra. Biya' diin na bang ikaw in pakadtuun pa narka', gumanti' ha ina' mu, minsan in pangayuan kaw karayawan, يفر المرء, mabuy ra siya. Mabuy dayn ha taymanghud, mabuy dayn ha magulang, mabuy dayn ha ama', mabuy dayn ha ina', mabuy pa tuwan dayn ha asawa. Asawa amu in di' siya matug bang wala' duun ha daig niya. Di' siya sumungit sin kakaun bang wala' duun niya atud-atud niya. Pagsakali ha adlaw yaun pabuyan niya, di' pa mamarahi in asawa, bigi jantung anak niya pabuyan niya. Parahal di ha dunya di' na magtaha in suli'. Man-man sadja, umunjal, lumanyut in parkala' sin anak, sa' didtu ha waktu yaun tuwan mabuy. Dayn ha sabab yadtu yari pa maawn in adlaw yan, yari pa awn waktu mu di ha dunya, tabarru'a in katan dihil kaymu sin Allahu Ta'ala ha karna' sin Tuhan, hangkan pag-ibadat mu mahunit bang dumatung in adlaw yan way na mahinang mu. Bang dumatung in adlaw yan way na mahinang natu'. Wala' mu kiyatumtuman in bayta' sin Tuhan ha manga tau anyaya, ha manga tau mujrim, unu in hinang niya, tuwan bang makajari pidyahan niya. Unu in pamidya niya, ببنيه وصاحبته وبنيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. Hituk niya in anak niya, "Ya Allah, ayaw mu na aku jila ha narka', sa' yari in anak ku laru ka pa narka'." Imiyan pa siya, "Ya Allah, bang di' pa mamarahi in anak ku, yari in asawa ku upat laru ka pa narka'. Bang di' mamarahi, yari in asu kampung ku, asira ku, sa' ibu' daka ku iban ha manga piyamikitan ku laru ka pa narka'. Man-man hadja aku malappas." Bang di', ومن في الأرض جميعا, iban na sin katan bangsa manusiya' ha babaw sin bumi dayn ha tagnaan niya ku Adam, laru ka na pa narka' sila, man-man hadja aku malappas. Subhanallah. Pagsakali awn umaku kaymu, in hawnu kaw dayn ha narka'. Hangkan na laung sin Tuhan, من قبل, yari pa dumatung, يوم, in adlaw akhirat, amu in ولا بيع ولا خلة, wayruun na tuwan pagbagay. Wala' mu kiyatumtuman ha waktu in hambuuk tau muwi' na pa adlaw akhirat. Pagtambilingan sin kausugan daun pa kubul unu in panawag-tawag ha taas sin langit. Laung niya, يا ابن آدم رجوك وتركوك وفي التراب دفنوك ولو يبقى معك ما نفعوك ولو ظلوا معك ما نفعوك ولا يبقى لك إلا أنا، أنا الحي الذي لا يموت. Bang kita tuwan dahun na pa kubul manawag-tawag niya, manawag-tawag, ya kaw anak apu' Adam, yan na kaw biyalik nila pa bumi. Pakarya sali giwaan mu, ubusan pa kaw tinggalan. Di' pa mamarahi, ikalian pa kaw unumpi, ampa kaw kubulun. Bang in manga piyagluug-ligsaan mu yan tuwan, in manga sila katan magad kaymu umunum, di' da makamumpaat kaymu ha kubul. Awn kiyasakupan natu' magkasila sa miyagad na pa kubul. In jawab way, dayn ha sabab yadtu ولا يبقى لك, wayruun da nakapin kaymu. Sa' ha waktu kaw buhi' ha dunya, manawag-tawag in magpalimati kaymu bang, laung niya, kari na kaw luma magbaak in Tuhan kaymu, laung sin kabataan, chine mu hadja. Piyahimatian kaw dahun kaw mag-meet sin Tuhan Rabbul Alamin, diyali wala' mu sadja. Piyahalga' mu pa in pag-enjoy, piyahalga' mu pa in pagbuwang sarawan, kiyahalga' mu pa in pag-iluk kilakawan. Ha kumpas mu baha' didtu kaw ha kubul, wala' na didtu in katan asu kampung mu, malaingkan Tuhan da kuman. Sambayun niya baha' kaw didtu. Hulmatun niya baha' kaw didtu sin in di' kaw ha dunya madaran kaw nanini-pais kaniya. Sin wayruun da mahangad hulat mu malaingkan tuput in Allahu Ta'ala. Palanggungan ha agama Islam. Wala shafa'a, wayruun na nakura' mangayu', pangayuan mu shafaat amu in jaminun kaw dayn ha narka', way. Mabuga' in tiyap-tiyap hangsulag, umaku sin dusa, atas sumud narka', ay Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, dayn ha manga piyangayu' niya ha kabuhi' niya, sambil dimagpak in adlaw hangka sasaat da kuman mugtu' na in manahut niya, in man-man siya di' pakitaun sin Allahu Ta'ala sin api narka' jahannam. Hangkan ha waktu siya kiyarugsuan na daghal, diyā siya pa kulangan, iyan niya hi Abdullah ibn Umar, laung niya, دع خدي في التراب. Putanga in pisngi ku pa baba' lupa'. Ayaw mu aku pakulangahan ini. لعل الله يطلع علي. Kalu-kalu in Allahu Ta'ala makasib kāku', ampunun in dusa ku katan. Ampa nagtangis nagdabak-dabak in luha' dayn ha mata. Biyulansangan na siya hi Abdullah ibn Abbas. Laung niya, أبشر يا أمير المؤمنين ببشرى الله لك. Iyatud niya sadja Abdullah ibn Abbas, لقد صحبت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأحسنت صحبته حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنك راض. Pagkukuyag kaw sin kakuyagan dayn ha Tuhan. Naramu nag-unay-unay in Rasul sin Tuhan di ha babaw sin dunya. Ikaw na manusiya' in sarayaw-rayaw pag-amulahi ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sahingga in Nabi nanaykud dayn ha dunya, minuwi' pa rahmat sin Tuhan iban pagrida kaymu, pagkukuyag na kaw sabab in Rasul sin Allahu Ta'ala nagrida kaymu. Wala' siya tuwan nabidjul. Giyanapan hi Abdullah ibn Abbas, لقد صحبت أبا بكر الصديق رضي الله عنه فأحسنت صحبته حتى توفي أبو بكر الصديق وهو عنك راض. Naramu da isab nag-unay-unay in Siddiq sin Allahu Ta'ala di ha babaw sin bumi. Sin sarayaw-rayaw paglumbang panuniwan siya. Sahingga siya minuwi' pa rahmat sin Allahu Ta'ala nagririda kaymu, pagkukuyag kaw. Wala' da nahidjul hi Umar ibn Khattab, iyan na siya, لقد صحبت أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم فأحسنت صحبتهم لو مت اليوم. Sahingga piyarayaw mu in pagsawmbibi mu kanila. Bang kaw iyabutan sin manahut mu ha adlaw ini, لرضوا عنك. Magrida yaun kaymu katan. Ikaw na in umbul satu. Nabi sin Tuhan, Siddiq sin Tuhan, sahabat sin Nabi sin Tuhan, nagrida kaymu. Iyatud hi Abdullah ibn Abbas, in agi niya, miyuga aku, لوددت, in pangarap ku, أن أمي لم تلدني. Marayaw pa wala' piyag-anak hi ina' ku di ha dunya. لوددت, in pangarap ku, شجرة تعضد. Marayaw pa aku nahinang kahuy bukun tau. Ipaglagi sin manusiya', hinangun kuwan dungul, hinangun dingding, hinangun lantay. Pag-ubus ku mahinang amu bangkit, di' na aku buhiun bangunun magbalik. Ayaw sin tau aku, bangunun aku ha hadarat sin Allahu Ta'ala. Hitukbal ku in katan sin bumi, bulawan man-man hadja aku in makita' siksa' sin Allahu Ta'ala. Palanggungan ha agama Islam. Buga' sin manga sila nakauna. Parahal bang mu kitaun hi Umar ibn Khattab, wayruun pa tau di' Pagsuwal sin Nabi biya' sin kutsi kan Umar, kuwa' si Abu Bakar. Mayta', لو كان فيهم محدثون لكان فينا عمر. لو سلك الشيطان فجا إلا لسلك، لو سلك عمر فجا إلا لسلك الشيطان فجا غير فجه. Bang in manga ummat nakauna magbansag awn kanila tau talus. Bang mamichara bunnal di' magkasa', bang ha ummat ku amuna hi Umar. Wala' niyu kiyaingatan laung sin Nabi, ya Umar, bang siya tumikang lumag, dan di' makakamu sin Iblis iban saytan murul ha limpa, ya Umar. Atas lumag dan buga' in bukun ha dan, ya Umar. Ha bihaun na in kalabbihan hi Umar, in kiyabugaan niya ha waktu sumugtu' in manahut niya, in bangunun siya hipakita' kaniya na api narka' jahannam. Hari pa siya pasurun hadja pakitaun damahun na siya hituk niya na in dunya man-man siya di' makakita'. Palanggungan ha agama Islam. Baba wala' pa dimatung kātu'niyu in waktu yaun, sabutan natu' in maghinang marayaw di ha babaw sin bumi. Hitabarru natu' unu in kakausan natu' dayn ha manga ni'mat iyanugara' kātu' sin Tuhan. Mayta' mahinang yaun alakansiya natu', mahinang yaun taming natu' dumatung in adlaw akhirat sa' da kuman kitaniyu magligid-ligid, magparasahan, magtabuk kitaniyu Tuhan. Sin unu-unu na binipisyu hikarihil kātu'. Amin sa in di ha dunya, madaran hipagbulansang sin nagtatrabahu ha parinta. In amin manga sila way trabahu ha parinta, papagmiyembro na SS, mayta'? In manga nagtatrabahu ha parinta awn GSIS, mayta'? Sabab pag-umul nila kanu man tagtu, kanu man taglima hisabulak na sin parinta, di' na papagtrabahun. Yaun nagkukulang magtabuk bulan-bulan sin unu. Natalingkura baha' ha waktu kaw ha kubul, di' na kaw makapagsambahayang, di' na kaw makapagsadakka, di' na kaw makapagpuasa, in nagliligid-ligid kaw duun magtabuk na sadja kaw sin binipisyu mu. Magtabuk na sadja kaw sin unu dirihilan kaymu sin SS iban GSIS mu. Mayta' di ha dunya magdihil kaw SS, magdihil kaw GSIS? Mayta' in akhirat di' mu dihilan? Mayta' in akhirat di' mu alakansiyahan? Sin hulaan mu yaun kakkal? Kiyaingatan mu bang biyadiin in lugay mu ha kubul? Yaku' natu' Adam sambil pa bihaun yaun pa ha barzakh. Walaupun di' kaw ha dunya magtabuk kaw sin yaun, dayn ha 10 tahun na kuman sabab kanu man taglima na kaw. Bang kaw imabut ka-75 tahun da, puas ka tumugtu' na, bang kaw minuwi' na pa hadarat sin Tuhan. Natali' mu ha lawm sin kubul, biya' tulu kay, in magtabuk kaw masi-masi, sabab way na pagsambahayang di' na kaw kagunahan. Wayruun na pagpuasa biya' da sin di' way na pagtrabahu mu ha parinta. Palanggungan ha agama Islam, ha wala' pa dimatung in manga yadtu diya, biyaytaan na asal kita sin Tuhan. Ha supaya kita makapagsadiya, ha supaya kita Tuhan maglubuk binasa, magtuyu', maglugtu', karna' in uwi' sin katan yaun mari na pa baran natu', bukun na pa dugaing dayn kātu'. Palanggungan ha agama Islam, ayaw kita sumingud ha kapir. والكافرون هم الظالمون. In manga sila kapir, in hinang nila katan tuwan kaanyayahan. Kakitaan mu di ha dunya magpatindug kaymu masjid. وما نفقة الكافر إلا في ضلال. In agi sin Tuhan, in manga sarakka sin kapir yan malaingkan kalaungan. Piyatindugan kaw in daging iskiyugan kaw laung mu marayaw. In katan sin kakahinang nila sabab sin way gamut duun kanila. Wayruun tindugan sin hinang marayaw. Minsan pa ha pangatud mu marayaw ha pangita' sin Tuhan kalaungan da. Amura in mahasil nila tuput di ha dunya, babansahan, iban babantukan, yaun biyutang ha manga bulibu, yaun biyutang ha manga dingding, yaun in kapattaan nila tuwan dira ha dunya. Sa' ha adlaw akhirat manigug-tigug sila madtu pa lawm api narka' jahannam. kasambungan ha agama Islam, ayaw na kita sumingud kanila. Sabab in sila yadtu piyagmumurkaan sin Allahu Ta'ala. Ha Kaaba kita sumambahayang, mangin duwaa kita, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ayaw mu kami paagara ha jumlahan sin manga sila piyagmurkaan mu. Amu in manga sila makapagula ha lawm api narka' jahannam, nagduruhul baya' di ha dunya. Iban sin manga sila liyaun mu, in pangannal nila in sila duun na hinang nila kimugdan, sa' in kamatunan nila in sila ha lawm kalaungan. Palanggungan ha agama Islam, pahimati katu' sin agama Islam. Asal da kitaniyu matilusa iban maumid ha hinang natu', andu' ayaran natu' tuud. Asal da kitaniyu makusug huminang karayawan, maglumba'-lumba' hawnu-hawnu binaybayan. Tilusahan natu' tuud, asal da kitaniyu masi-masi nangangayu' kaampunan, muwi' magbalik pa kabayaan sin Tuhan, Tuhan patattapun natu', sabab in karayawan muwi' da pa baran natu', mura-murahan awn makawa' natu' pangadjian maniyu'-tiyu'. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله